La bacha duita ase yate. To etu ingredients khan ase tomato. Eman toh duribo pare nai etia, etia tak toh eman he duribo pare nai ase. Guys, ena drop drop jabo de. Hello guys, welcome back to another episode of the Roving Naga. Hope you guys are doing great. Well, etu la episode te moi moikhan kheti kura manu ki khai, ete side phale kheti kura manu ki khai, moikhan protein khan, moikhan food khan basically kote pra ahe na etu dikhabo apni khan ke. To video tu skip na kuri sabi aru eta kheti te ahina ase. Etu khuri tu kati na, kati bole ni kheti ghor banabole la khuri tu etu ase. Etu aru phale bi girai na ase. Etu khan kati na ghor farm house tu banabo lage. Etu buhile la ghor tu shed bi na thaki na. Thami dan se push la mo. Acha, acha. Thabi shinrum jo mai la me la mo. Tu. Ashi da bi shi da ma. Etu tu Peter Lama ko ase, etu tu roots khan na, tala roots khan tu ulai na, suki ho dibo na, sun mari na, roots khan ke pura morai dibo, etu piche te plantation start, etu kuchu khan, dhan khan halibo, etu makai ekta duita halai na ase, wala ase. King chilli etu aru ahina na, purana kheti para loi na aru notun kheti aru ahina hali dise etu. Ene bhal he olabo. Sabi. To, ena jada kam kore to moi jane se problem ki asile, shade bi na thake de. Etu sun logo bachi bole na bishi dukh pai. To, Peter la ama la koi hisab to dolo to manu kunba group kunba tahan la ghor te, tahan la kheti ghor te ahina ghumai se. Dikchi sikchi plate set pura bahar te phekai na ase hoise aro. Moikhan la yate, moikhan neighboring ase, moikhan la kheti ghor te ase. To moikhan la tate para bi saman khan uthai na kheti para saman ene cup plate purana purana no, dikchi sikchi purana no hoile bi uthai na tahan la kheti ghor te bi loi na ani na ase hoise aro kheti ghor pura moila kurina rakhi hoise. To suspect ase fishery te, moi la fishery choice na nai, etu suspect ase. To check kuri sabo. Niyom bishi biya ekta tu manu la fishery te manu eman dukh para khundi na ase. Poisa phekai na pipe khan pura kini na hali ase etu tu. Ena fishery ekta khundi bole bi poisa jai na khunde. Ene aram para khundi na pare tu. Pani tu olop suki ase hoile bi. Yate tu utha nai naki? Amuk khan bi ase. Hoile bi manu olop din age te bi birai dise yate bi. So without permission ahibo. Ena manu la fishery ena ki ki dhuri na khabo, ado bishi biya ase. Are? Nijor dhuri na khabo mon jai asile, nijor fishery kuri na. Etu tu manu pale la, manu kuri na rakhi la tu natural nohoi tu man made ase. Manu bi investment kuri na pura mas khan hoile bi, hamuk hoile bi nahalile tu naolai. Bishi gorom ase nina ena. Yate bohi ase. Kekra sekra bole bisara nai, nala te ena bam kuri ase, najai ase. Bishi gorom ase. Yate bohile bi dukh pa ase, tate tahan kina kheti te kam kuri ase, moi yate bhabna kuri ase. Open te na kam kuri tu, it's not easy, man. Aji tu ekta moikhan Rengma manu khan kheti te ja time te mostly ki khai, aro ajikali etu la season ase. Main tu ajikali etu la season ase. Etu pata kha la season tu, etu kha la season tu ajikali ase. Main tu ajikali khai etu na. To moikhan aro poor manu khan tu alu piyaj dal hoile afford kuri napare manu bi ase to bishi wala tu etu khan bi khai na ena kurina kheti khan kuri thakibo ena la ase. Ekta kheti kore manu la bhal ekta tu ami dukh pa ase, ami ena ase, ena kiba bi complain nakure, ki kurile bi tahan khushi pai na ena thaki na kuri thake to etu ekta khushi pa to tahan ke sai na ekdum morom bi lage aro khushi pa ekta ena ase. And then ki kobo, ki ki hoile bi khaile bi, anile bi eman taste para khabo, eman moja para khabo, eku complain somplain nai ena ase. Etu mircha toh enika taila flavor olai gun toh. Acha, eman cholabo mircha. Dangor na thaki. Alak gum nohobo dibo, norom hobo dibo. Kiman dangor kobi bi, dunia sobse dangor ase naki? Upor kheti hobo. Aru yate ase moi etu moikhan ki koi, lai pata suka. Enuka. To, khub etu ena sapha kuribo lage de na. This is the correct way. Khube, suka lai pata, raja mircha, dhania, pani, nimok, pani etu main tu soup khala ase. So, etu koi hinyoko kanchang. Etu bor manu la soup ase. Tate eku dam la saman ekta bi nai, no oil, nothing. Just local ingredient khan ki kheti te pai na, etu suka lai pata, etu khube, mircha, nimok, tenga ase aru jhal karne manu etu bhat bishi khabo pare na. Etu logote mok kya kure na. Main tu etu karne ase. Etu le khabole bi bhal ase de. Tomato halibo tate na, last tomato halibo lagibo. To moi yate dhuri na ase, monsa tel ekta dhuri na ase de. Power juli di olop thake. Tena rakhi na khai de, butter nishina na. Ena drop drop jabo de. Amuni lagi jai de, bishi halile bi, olop nahalile na. Ena karne tala tel ke drip kura jabo de. Bacha time ena karne bishi khai de. Tu etu ase. Tu ase, tu etu ase. Tu ase, mala. Poor man's lunch kobo, brunch nade lunch kobo, ena hoina khabo, bhat. Soup. Perfect. Mircha, tomato, sob ena ulabo. Kobi khan sob ena ulana. Awesome. Chalo, masti, masti. Kola ase koa. Ghur, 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 ghur. Ghur. Etu guru tu moikhan la ase, nohoile tu guru la charges bi 500 lobo one day, aro manu la bi 500, 600 loi. Guru tu moikhan la karne moikhan safe 500 tu. Etu pura maribole, I think it will take 3, 4 days. 3 days, 4 days lagibo na etu. Etu sob maribole dangor dangor ase. Morning para kam start kuri ase, tai yate opor te ghuma ase kheti ghor te. Uncle kunba la kheti ghor te ghuma ase, morning te ahina tai la maiki tai jun ahibo. Maiki bhat sat banai dibo tai, tai hal maribo ena kuri ase. Ena hoina pani giribo, etu olop Pani girina tu biji piche te aro kiba aro mehen kuribo, same way aro ena kuribo, etu piche pani ahi piche te. Pani ahi ja piche te pani hali na last mehen kuribo tin bar na. Bishi tough job ase. Hal mare to sabole easy ase, hoile bishi dukh ase. Try kuri. Sabole to easy nishina ase, hoile bi tough ase de. Ena khundi na. Lunch. Bamboo shoot, the first of the year. Etu sal la first bamboo shoot khan ase. So usually what happen, etu kheti jola piche te etu ena olai. Etu kheti najolai le toh nolobo etu. To nisina bamboo shoot toh etu pura ena hoina bamboo shoot toh pabo. Niche tak to aji etu notun notun ola ase na, etu chutu chutu khan toh nakatibo etu khan toh. To after few days aro etu khabo paribo. 3-4 days te eni olai jabo etu, phat phat olai jai etu. To aro ena hoi jai na khabole pai jabo etu. To ki korile toh etu katibo, ena etu chilibo. This is one of the tastiest thing. Ajikali season te pa la toh etu sobse taste thaki la ekta ase etu. Guys, see, etu bamboo shoot tu toh ki ase koile toh, jui jolai le he olabo paribo, jui najalai le toh naolabo etu. So necessary tu ki, jui wala jaga te olabo etu. Na moikhan etu toh vegetable khan lagabole la kheti ase etu. To after burning the jungle, etu bamboo shoot khan fresh ena olabo. Guys, toh kiba ekta dikhai dibo yate. Sai, chua khundisile bacha bi paina ase. Bacha duita paina ase taina. To actually khabole khundi la ase etu toh. Hoile bi bacha thake toh khabo napare hoise. To ki kuribo koile toh palibo lagibo. Upai nai. La bacha duita ase yate. Bacha duita ase aro taila ama yate ase. Guru chola toh non stop hala kure. Tate guru chola. Te daat olai na ase bacha la. Etu bi kamurle toh bikhabo de etu. Chutu chutu ase etu. अरे, ये तो लड़का हुआ है। Etia moi aro as usual frog hunt kuribole jai ase. Etu moi la weapon ase, aji bi jabo. Lucky na hoina sabo aji bi. Oh, eman duribo pare nai etia, etia tak toh eman he duribo pare nai ase. Etu bi komti tu nohoi, hoile bi aro duribo lage. To moonlight thakibo na, dur dur polai jai, bishi chalak ase. Etu fishery wala tu dhuri dise niche wala te. Etu upor fishery wala te jai na saise. Etu hamuk olop paise. Aru etu frog pai na ase de. Frog tu moonlight thakibo, bishi chalak hoile bi, etu hoile bi kafi hobo. Bishi ase etu hoile bi. Market te jaile etu toh, etu hoile bi 300-400 hoi jabo. Local ase. Aru etu hamuk bi local. To etu ase moi la protein khan ase de. So this is village food, a farmer food. Aji cook kuri na, jili kurina rakhi dina kali morning khabo. Ingredients alak logot milai na. Aru etu toh paikhana kuri dibo taike, aru kali khabo ni. Masti. Jai jabo, deri hoise, kali bi aru kheti ahibole ase. Guys, koi thake etu ase. Sabi etu jelly jelly hoi jai koile etu ase de. Ekdum gorom bhat logot khabole. Aru etu ase yonchak aru sukha mas la chutney. Aru etu ase yam toh, yam aro bamboo shoot toh. Sob sabi, sob jungle la he ase, khali yate sukha mas he kina la ase, nohoile mircha, etu khan sob jungle para anila ase, aro etu frog bi jungle la he ase. Toh moikhan la khana toh ena bishi wala toh jungle para anina khai de. 80% toh jungle para bisari na ana khana ase tahan toh. Etu ase aji morning la, moi la lunch toh etu khaina kheti jabo la ase de. Review kori dibo, review dikhai dibo de. Toh start kori dibo lunch toh le toh. Toh aji toh ekdum tasty, tasty saman ase. Toh khai lo de. Praise the Lord. Food review ase de, mukbang la de. Yanchak aro etu sukha mas la ngari la chutney toh favorite ekta ase, A1. Etu bamboo shoot toh kali bisari try kuru de. Mamuli taste nai. Etu frog toh anda borta thakibo de frog toh. Sorry, anda he anda ase taila pet toh. Etu frog aro khabo. Masti. Best ase. Rati te banai dibi, tai ke jelly ho dibi, morning te kha sabse bhal etu ase. Frog toh. Tala ten. Hardi bi lagabo kam na. Crab, crab, crab. Pura man. Ghor te yanchak la bagan ase, nide yanchak toh hoile toh komti nathake. Eman bikri kure. Yanchak, orange, etu every year bikri kuri thake season te. Toh yanchak toh bishi ase. Tala bagan te na, yate ghor osor osor te. Masti, masti. So guys, it's day two. Day two ase aji. Aru khundi na khatam kuri ase, uphale side toh. Etu bi baki ase. Kunba etu side toh, etu up nohoi na etu side toh, tabi tinta, charta baki hoina ase. Aji khatam hoi jabo. Toh etu piche dina jabo. At least 4 days toh lagibo etu. 4 days, yeah, 4 days na lagi jabo. Etu guti te toh jolai nakhai, dangor thakibo ena, ball nishina thakibo. Tala bitor te guti bishi thakibo. Etu ena hoina, etu ena hoina, etu ena gusai dibo etu jui te. Toh age te moi jolai thakishe na, etu toh ena ase de. Bangai na sai sabo. Bitor ena thakibo. Toh. Bishi taste ase. Badam dangor la. Peanut dangor la nishina ase. Fresh, fresh dana khabo dibo. Break te ase tu. Lunch break pai na ase dan. Pani ahi ase de. Finally, it's going to rain. Ekta gana thake nohoi, Lagaan. Gana na, gana na, gire, gire. Etu ase. Woohoo. Etu ase local chicken khan. So, to be honest, I don't remember the last time mohan bazar te chicken kini na ani na kha bi remember bi na kurise last time. Maybe bishi sal bi hoi na thakibo. Mohan khabo mon thakile tu local tu khai. So, basically everything is bought from the jungle, field. Sob mohan vegetable garden pra, jungle pra, aro ena hunt kurina frog khan nohoile bi spider khan ase, spider, bamboo shoot, vegetable alag alag ena chuo khan khundibo, mas khan maribo, fishery te mas khan pabo. So, bishi wala toh 80% of the food mohan nijor produce kure koina kobo paribo. The thing which we buy is oil. Oil kinibo lagi jai aro salt kinibo lagi jai, nohoile toh chili khan sob mohan nijor produce kurina lobo pare. So, ini ki ko, pandemic bia bia ahishe, nohoile bi economic collapse hoi jaise, mohan la country la ena hoile bi bhoi nakhai. Kile mane ena survive kurina jabo paribo. Yeah. To moi etia ki kurila ase etu moi etu gidis la guli banabo. Etu para, to basically etu kote pai koile toh etu termites la ghor ena thake ena olop red color khan la toh best ase, etu phat nabhange, nohoile toh misa misi mati para toh banabo napare. So, yep. Ajikali tahan chiriya khan nest bana ase, chuha khan bi bacha di ase ena type ase hoile bi. Ene apni khan ke dikhabole kuribo, ekta hoile bi pabo na nai apni khan ke viewers khan ke ena kuri kena dikhabole. Chalo. Mehin kuri dibole na. Order kuri dibo. Bacha time te la sobse important kam tu etu thake. Etu rati te tu na thik para etu muli de, muli na morning te chiriya maribole jai de. Ese. Etu bag bota bota unile jabo. Hat khali hobo. Aru chiriya marise na kile. Slice kuri dise. Marisile pa nai. Dialogue to ena thakile bacha time te. To sabi etu toh sun te ena sukai dibo lage na. Etu guli toh sun te bhal para ena sukai dibo lage. Sabi, chiriya chutu chutu duita paise, hoile bi etu toh kina khaina dikhabole nide kuri lai ase. Hodai toh moikhan ena nakure, etu toh aji ena kure koina, ena moikhan ena kurina khai koina dikhalai ase. Not every day ena chiriya maribo, hunt kuribo, khabo ena nohoi. Etu chiriya bi luckily pal ase, Getis para ase. To etu ingredients khan ase tomato, lasun, adua, nimok, raja mircha. Bas, mihin kuribo, khatam. Chiriya la chutney de. Etu chiriya toh roast kurise de, bhal para. Hardi sardi pura mihin. Etu pura mihin kurise hardi khan sob. To etia khaina apni khan ke review di do, etu chiriya chutu la chutney de kina ase na, moi suka bhat lo de khabole bishi bhal lage ena lo. Kile mane tala taste to alag taste lo de. Kiba na kurina suka bhat lo khabole bhal lage. Chalo, praise the Lord. To bhat to ena lo. Chutney lo to ena mix kuribo. Na, na. Asti. Ekdam chakas. bishi bhal ase. To ena moikhan la food toh hoile mainly jungle ra, kheti ra, ena ahi thake. Aru nakobi, tu chera mari na khaise, manu ke nakhabi koa ase nai ko. Moi apna ke dikhabole ena kure, kheti kura manu ena kure koina dikha la he ase, nohole toh eku pleasure karne kura la nohoi toh. Hoile bi, ita toh aro hodai ena bi nakure aro nakuribo etu toh. Season te he kuribo mon thakile apna khan season he kuribo pare. Aro breeding season time te ena nakuribi. Aro mainly air gun khan toh nacholabi, gitis pra toh kiman maribo, ekta duita marina try kuribo pare. Sabi? Masti. Shooting those bird, moi hunting promote kura nai ki hoile bi enika kuri na dikha la he, nohole toh hunting toh hoile toh best way toh hoile toh, especially this breeding season toh hoile toh avoid kuribi, totally avoid kuribi. Eni squirrel hoile bi, ki ki alag chotu motu murgi khan hoile bi, ki ki hoile bi, tate hoile toh anda dibo aro ki bacha wala time te ase, monso khan hoile bi nide avoid kuribi koina apna khan request kuri ase. Hunting toh hoile bi etu toh hoile toh gitis pra toh hoile kiman maribo paribo moikhan, ekta duita, din bhor birile bi tinta charta, hat aim khan toh kobo napare hoile bi tinta charta opor maribo naparibo. So that doesn't make a very much difference. Hoile bi air gun etu gitis pra bi hoile bi ita toh nakuri bhal ase. Mane ita olop thakile toh anda dibole start hobole ase. I guess ita toh start hwa nai naki. Ita nest khan ita khan banai thakibo pare ita khan. Toh bishi chiriya wala toh na. Ronaldo. Etu Ronaldo ase, etu Lucky ase. Pani biji na ahi ase. Ronaldo. Ronaldo. Etu bishi salo ase, bura ase, etu la toh. Toh etu bi khai. Dangor bi khai ase. Etu toh moi ketia bi nakhai aru allowed bi nakuru etu khan. Moi la ghor la kutta toh khabole. We don't have to depend on others. Moikhan mati thake tak, pani thake tak, hat hand thake tak, Ishwar moikhan ke morom kura tak tole toh eku bohi na thakile o moikhan nijor hoile bi ena kurina khabo pare la ase, capacity ase. So thank you so much for watching this video and thank you so much for supporting Roving Naga. Hope you guys will keep continue supporting Roving Naga. Thank you so much. Bye bye.